Pini bagoria long tata mobile truck inut lo than bang ai seng siam aphan patong te kang phit. Pini Phuloni constituency APSLC candidate nomination aloke jok dampen Phuloni constituency arat atu welcome kipidun. Pini Phuloni along Songve candidate Thong Teron aphan kangthum karne asai kedeng pon. Kardom Inglongkiri Abirta penili sami Pini Teron pi non Abirta thi pi pen arju ponitha. Pini inut lo than bang aseng siam chokhela basagan along LP school along teacher ke klema bang election polling offer ke tanglok penajok training ke endam japhan bite pen dam bom unahut bagori along anung pen tata mobile truck ke bek abang kapang tang pik penajok porphai kepra chitim apor malom patong tekang phit penajok penang an ahireng tangrak pen areng ahu solo lapen tong sekot pen kahora hospital an pali pen selang ponlo sitame aphualong amek dokok penajok dakke un edet penajok golaghat hospital an chepon thunang kokno Lasi Karbianglong Autonomous Council ke Jabang CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Richard Tokbiaphan kisung ke Povek ahema sorpen kachoniri padopon. Lapen borsing Ingti pen sitame kachoniri padopon. Lapen kapatong phit tata mobile truck aphan ke nepdun long no pusi phirang ke Abirta tokba mahut nang pachini dun. Dwar bagori pen dorsing tokbi Inglongkiri Abirta. Te Labangso Pini ka accident apathak nali thang thak kosong den pe accident la thang koson ma. अच्छा कार्टून एलिमेंट के बोर्सिंग की दिली एलपी टीचर लासी टू बंके दिली तुम स्टाफ दलोमरा बसागांव एलपी स्कूल लो असिस्टेंट टीचर लांगली हेम लके सुकी होला लासी पिनी डेट 24 बागोरी लो फर्स्ट फेज इलेक्शन ट्रेनिंग फासिलांगली हेपेन बांगकोमलो मासियालांगली साइड से चदामलो आलांगली राइट साइड बाइक पेन सिलांको बाइक के प्रा पोटाली मैक्सिमम 30 to 40 स्पीड लसोंबो सियालांगली बेकोमलो तालांगली कपाई गलांगु पेन जॉब अपनी पेन इथुन तता मोबाइल बांगो मासी आलांगली खान अनुन पेन पतंग रखिबो ante Labangso putha ante gari ke nepek long ma Gari bangke hadap nili tum parju tu nong teng kulote kala sorni la sorot hadi atum bunyi tu pumase gari bangka lihat bunyi long ba non puriar tu nang le lo hada on the spot hadi like sidang din damlo si gari kadu bila kira pasi gari bangka hana long sido ante non da kisu ke dak bangke dak pen ani pon thulang opson ma mane un idat son ma dak dak pen bangke alam ni long da nang dak ni long lo jon na uta sabso song do long selang dia serius asong si bang julo selang di CT scan pakuri toy CT scan facility ke dakabe lapen buka khata be alang ni fan bang non gulahat si kare khat si gulahat kom bolang CT scan ko bidang tante Labangso Pini na tum han kirap non tong skot na pani nang kirap tum bang ma la solong na ke ni tu non mat hangta bela tang Labangso putha na tum Pini ke puji do ma to mane la solo man ke kadu ko bita chirat dun sikimi do lapen kapre social organization ta chenglo kadu be kali tu ta teacher staff onde kan bangani pancherat tu bidi sebe kan chenglo sama has kami normal abe kus kami lapina pena kus kami ni tu ante chenglo okay thank you Pini Arun ni phain kora player ni Phuloni constituency APSLC candidate Dhaniram Timung nomination alo jokdamsi Phuloni constituency arat aning karong pen haroghat tinialia long welcome kipi asai kedeng pon lason thak thaksi terabasa arat atum sitame welcome pidunsi Phuloni constituency APSLC candidate Dhaniram Timung haidet lote la an so se paching thur ponchi la pen Phuloni constituency pen ke APSLC asong si ki ong dung avot pen si hai ponchi pusi pherangke karcho hut nang chi thaktun Phuloni pen Arun Ingti Kathar Inglongkiri Abirta Prangsi Pini nang Phuloni ang kang aphan APSLC candidate nang li ke chewan thek par prangsi nang li kumar phan nang li hin pen akiropi kangtung la prangsi ni li katok kawe APSLC eletum central committee eletum Kathar sar lapen ke eletum Phuloni constituency arat phamsi ni li prangsi jindabad jindabad Dhaniram Timung jindabad jindabad jindabad
di kali lah. Dan ang Phuloni constituency pen ko na vote pen si chipai pon. Nili mathadam lo non jitu Pini. Ele tum la scrutiny det pen api. Labangso dipu pen ladak haragat nili elong. Labangso nili phan Phuloni constituency. Labangso APSLC a candidate lo pupen kenang itum Pini nili phan nang welcome along si theklong dak lo je. Ong dung avut Phuloni constituency ke APSLC se high at lo pubang ke ni. Ente aprang sinang li jongsi peneng la MEC high pondet blote la bangso kilik mate kangwai high pondet blote nang li aprang si Phuloni aphan ko pis nang li ke rapcheng nang ji nang li ning chipathek lo. Nili tum APSLC bang ke akemang masi Inglongso ke phan bang se akemang theda bidam lo hala bangso kemang teng pen. Puladang te litum separate electoral lo bang ke elitum semar pon pangcheng pu lapen ke nili Phuloni constituency pen high lo pudang te number 1 rong rup kaching thuramo lapen la hiti bor walong labangso ko paching thut bonja phana bang ke nili ke cheng siang teng si mangpon lo. Slogan hang Slogan. Phuloni constituency longpen Ex-KLNLF Thong Teron mati Rupsing Teron BJP tiket kipi ponpe de ajok. Phuloni constituency pen Ex-KLNLF Thong Teron mati Rupsing Teron pen Songve mati independent asong pen kithur dun pen ajok. Phuloni constituency arat atum Labangso abangphu phansi pahai dunji pusi. Phuloni constituency arat atum kangthum karne lapen karcho asai kedeng pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar Inglongkiri Abirta. Kang aphan IPCLC candidate nang li ke wan thai kwa prangsi nang li ko mar nang li hin pena kirupi kangthum la. Aprangsi nili kadok kawe APSLC elitum Central Committee elitum Kathar sar lapen ke elitum Phuloni constituency arat aphan nili prangsi Dan ang Phuloni constituency pen ko na vote pen si chipai pon. Nili mathadam lo non jitu Pini. Ele tum la scrutiny det pen api. Labangso dipu pen ladak haragat nili elong. Labangso nili phan Phuloni constituency. Labangso APSLC a candidate lo pupen kenang itum Pini nili phan nang welcome along si theklong dak lo je. Ong dung avut Phuloni constituency ke APSLC se high at lo pubang ke ni. Ente aprang sinang li jongsi peneng la MEC high pondet blote la bangso kilik mate kangwai high pondet blote nang li aprang si Phuloni aphan ko pis nang li ke rapcheng nang ji nang li ning chipathek lo. Nili tum APSLC bang ke akemang masi Inglongso ke phan bang se akemang theda bidam lo hala bangso kemang teng pen. Puladang te litum separate electoral lo bang elitum semar pon pangcheng pu lapen ke nili Phuloni constituency pen high lo pudang te number 1 rong rup kaching thuramo lapen la hiti bor walong labangso ko paching thut bonja phana bang ke nili ke cheng siang teng si mangpon lo. Asida semet de som thom. Cheng si tum to wan